Kiapa lagi kasiang ngana? Pagi-pagi bagini so sama deng orang gila tatahaga. Hah? So mo brenti kita, John. Brenti apa? Brenti hidop? Bajatung dari pong rica. Nyanda baku sedu kwa. Kong apa dang? Carita. So mo brenti karja. Eh, kiapa? Karja so bagus so mo brenti? Depe gaji kacili? Atau bagimana? Bukang, John. Cuma so tamalas no mo karja ini. Aduh, ngana ini. Orang laeng pe stenga mati mo cari karja, ngana so da karja mo brenti. Nyanda bersyukur jo Tuhan so kase akang karja. Doh. Cuma karja, karja, karja. Kong sampe skarang blum kaweng-kaweng. So malu kita tiap ada rukun, ta pe om deng tanta-tanta slalu batanya, "Kapan kaweng? Kapan kaweng? Kapan kaweng?" Sala-sala kita mo balas, "Kapan mati? Kapan mati?" Nya enak to. Hah, itu depe masalah. Nya usah tako kwa. Prinsip dapa maitua itu cuma tiga. Batenang, bakerja, deng bakaca. Kalu yang pertama dengan kadua ngana so beking, mar ngana blum dapa dapa maitua le, berarti depe masalah di katiga. Ngana pe muka jaha. Ya, ngana le. Eh, John, bagimana so depe rasa kalu so kaweng? Kiapa ngana mo cari tau so? Hele, maitua masi mo download, mo cari tau soal kaweng. Persiapan dang to, supaya dang nya mo takage pas kita so kaweng. Bagimana, eh? Pokoknya kalu mo gambarkan dang, ngana pe posisi sebagai suami itu ibarat Yesus, gembala bagi domba yang hilang. Wow. Kong maitua pe posisi dang ibarat apa, John? Domba yang hilang. Oh, bukang. Pontius Pilatus. Aduh.